Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Cáker. Ibá RIG channel, Rohingyar hóbor. RIG channelor torfóttu onorá bekkúnore istekbal gorá zar. Aijja bicíbbar, 16 tarík, 4 mac, 2026. Aijjar hóbor loi onorár fáñti así añí Muhammad Cáker. Aijjar hóboror surki. Israel ar Lebanonor dormiyanot ceasefire-or boithók. Thailandor biyót 200 maincór moot. Yukrainor attack Raciyar uore. Israelor attack Gaza cóoror uore. Hóboror húlasa. Tóile aijjar hóbor óilde, Israel ar Lebanonor dormiyanor mazé 1993-or mazé uggúa ceasefire lla boithók óil. 1993-ottú lóti 2026 ofán honótto ceasefire lla boithók noó. Aró tarár dormiyanor mazé honó international relationship ó no accíl. Tóile 2026 4 mac, Epril macor mazé goto hailla buidbar din Israel ar Lebanonor dormiyanor mazé ceasefire lla Washington DC mazé boithók óil. E boithók híbar mazé Israelor torfóttu hoiyé dé, añára zibá niki Lebanonor uore attack goijjí ar hámela goijjí, híba Lebanonor sorkaror uddá ar Lebanonor pablikore goijjí dé noó. Zendilla niki Hizbullah group or dhíkka terrorist group ar hórak group asé, hítarare target gorí goijjí dé bóliyaré hoiyé. Aró Israelor torfóttu yián hoódde, zendilla niki Lebanonor mazé Hizbullah group or dhíkka group, honó group táki nofaribó bóliyaré Israelor torfóttu hoiyé. Hár bade zibá niki Hizbullah group asé, Hizbullah group hoódde Israel ar Lebanonor dormiyanor mazé zibá niki ceasefire lla hotá solér, hé ceasefire híbaré añára honóttot kobul nogoríyum. Kiyólla bóli hoilé zibá niki Israele attack goijjé ibá sirif Lebanonor sorkaror uore goijjé dé noó, pablik ókkolor uore attack goijjé dé, hítara uggúa war criminal bóliyaré aró Hizbullah group ottu hoiyé. E Hizbullah group hoóde híba boinné dé 1983-or mazé. Tar bade zibá niki Lebanonor mazé Amal Movement bóli hoó group asé, hé group híba 1974-or mazé boni aiccé. E group híbar founder óilde Musa Al Sadar. Group híbaré ehón leading gorédde manúic híba óilde Nabi Bari. Group híbar mazé ziín niki manúic ókkol cámil asé, hé manúic híin óilde Ciya Musulím dé yiáno zana giyé. Hé group híbaye goto hailla Lebanonor mazé becá-becí center park ókkol goijjé. Hé group híbar dawa óilde zibá niki Lebanon ar Israelor dormiyanor mazé ceasefire solér, ceasefire híbaré honóttot hítara accept nogoríbou. Kiyólla bóli hoilé ítara zibá niki Lebanonor uore attack gorér híba honó hórak manúicoré target gorí gorédde noó, hítara koum hótom gorór karwaliré gorér bóli hoiyóre Amal Movement group or torfóttu hoiyé. Aró asé Amal Movement group zibá asé híba loiyóre Hizbullah group loiyóre becá-becí taalukat bála dé yiáno zana giyé. Hár bade Lebanonor uggúa senior officer e hoiyé dé, zibá niki Lebanon ar Israelor dormiyanor mazé ceasefire lla hotá solér, ibá becá-becí komzurir hálotor mazé asé. Kiyólla bóli hoilé taráttun honókkan dóijja bainná dino nái, ar honókkan dóijja bainná time oré mention gorí nodé dé hítalla. Hár bade Lebanonor ambassador e hoiyé dé, Lebanon ar Israelor dormiyanor mazé muúntu ceasefire lla aggúa boithók óibo bóli hoiyóre, toratorittú toratori óibo bóli hoiyóre report or sáte zanai. Yar bador hóbor óilde, Thailandor mazé Buddhist dórmor zibá niki water festival óiye, yáni faní kéla óiye, hé faní kéla híba cúru óiye dé Eprilor 13 tarikor lóti. Hé faní kéla híbar mazé Thailandor mazé becá-becí garí gúrar jam ónor zoriya becá-becí garí ókkol accident óiye. Hé accident híbar mazé tin barak gorí dui barak foijjonto motorcycle dé yiáno zana giyé. Hé accident híbar mazé 200 foijjonto pablikor moot óiye, aró asé 911 zon foijjonto manúic zohóm loiyóre tokolifor mazé asé. Yar bador hóbor óilde, goto hailla raitta 15 tarikor din Raciyaye uggúa Yukrainor uore 324 cán drone ar tinnúa ballistic missile loiyóre zobordos hámela goijjé. Ar zasé hé hámela híba nouwan zagat zaiyóre foijjé goi. Hár bade hé hámela híbar mazé Yukrainottú ekzon manúic morigiyói, aró háñtzon manúic zohóm óiye. Ar 324 cán drone loiyóre Raciyaye hámela goijjé dé híbar mazé 309 drone ore Yukrainor air defense system e sóli félaiye. Ar 13 drone zate Yukrainor zaga mutafek ar target mutafek zaiyóre foijjé goi. E Raciyar hámela híbar juafor mazé Yukraine 15 tarikor din dinor mazé uggúa Raciyar uore zobordos hámela goijjé. Hé hámela híba kamiyabi óiye buli hoiyóre riport mutafek zana giyé. Yar baador hóbor óilde, Filistinor máze Izraile aijjó foijjonto jenosaid ókkol gorér. Tóile 2023 Oktoboror 7 tarikká zeéñtte niki jenosaid ókkol gorá cúru goijjé, hé thaimor lóti cúru gorí Eprilor 14 tarik, 2026 foijjonto at least Filistinor máze hoitó 2330 zon foijjonto manúic cóhid óiye. Ar zate 1,02,213 zon foijjonto manúic zohóm óiye. Yar fore Oktoboror 10 tarikká 2025, zeéñtte niki Filistin ar Izrailor dormiyanor máze ceasefire cúru óiye, hé thaimor lóti cúru gorí Eprilor 14 tarik 2026 foijjonto Filistinor máze 757 zon manúic cóhid óiye, ar 2111 zon foijjonto manúic zohóm óiye. Tóile aijjar hóbor óilde eddúr, onorá buzí faijjó buli acá gorír. Bidiyó saiyóde hítalla buli onoráre ar aijja cenelor torfóttu becá-becí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.